Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus, nyob li hnub no kuv yuav coj peb mus saib lawv khawb nas seb zoo li cas na. Qhov no yog khawb nas ntsooj noj qos na. Qhov pas dub. Cov no yog ib co nas ntsooj txho noj qos. Peb sim soj qab saib mus seb yuav khawb zoo li cas na thiab yuav tau tus nas zoo li cas. Saib zoo mus na, tab tom nrhiav tau lub qhov tshwm pem no na, yuav khawb yuav nrhiav pawg pleb lub qhov tshwm ces du lug li no xwb. Tab tom yuav mus nrhiav pawg pleb lub qhov tuaj mus na. Nram qhov tho no tuaj mus, lub qhov yog tho no tuaj mus na. Tab tom tho pawg pleb nrad, ces yuav khawb tuaj mus ntag na. Saib yuav tau tus nas zoo li cas, ib pliag saum no kuv mam li thaij coj los rau peb sawv daws tau saib ua si thiab. Qhov no yog nas ntsooj noj qos na, nas ntsooj txho. Ib txhia lawv hu tias yog ntsooj teb, ho ib txhia hu tias ntsooj txho no na. Tab tom pib khawb kiag ntawm no tuaj lawm ntag na, khawb lub qhov tuaj mus na. Ib pliag saib yuav khawb tau pes tsawg tus nyob hauv na. Lub caij no mas cov nas ntsooj no nws muaj txog ob tug los yog peb tug nyob ua ke na. Tab sis tsis paub hais tias seb xub no nws muaj pes tsawg tus nyob ua ke rau hauv lub qhov tshwm lub no na, muab nws xos lawm kom ua khawb nrad, ces nws txhob tawm tau pem no na. Yuav muab thaij rau peb sawv daws tau saib thiab. Lub qhov no kuj du kawg nkaus na. Qhov no yog lawv khawb ze ntawm qab tsev xwb. To kiag lub qhov loj ntawd na, seb puas pom nas li cas na. To kiag lub qhov loj loj rau ntawm ntawd, khawb rau lub qhov rau pem lawm na. Seb yuav tau tus nas zoo li cas na. Lawv tias nas ntsooj txho no, ho muaj ib txhia lawv hu tias yog nas ntsooj teb no na. Peb sim rov qab mloog los yog sim rov qab saib seb zoo li cas. Lom zem kawg na, khawb nas li no na. Me nyuam yaus los kuj tuaj tib si, poj niam los kuj tuaj tib si na. Nyob ntawm qab tsev xwb ces khawb ces lawv yeej tuaj tag nrho li. Cov nyob ze ces lawv tuaj saib tib si na. Tej txhia nws tsis tau pom nas, cov nas ntsooj teb los yog nas ntsooj txho ntawd, ces yuav tuaj mus saib saib zoo cas na. Ho tej txhia ces yeej pom lawm thiab, tej txhia tsis tau pom na. Ces kuv muab thaij li no rau peb sawv daws tau saib. Ua txoj kev lom zem xwb. Tab tom tho lub qhov ntawd na, tshum seb puas tawm pem na. Tawm na, nkaus pem no los na. Tawm kiag li qhov nej pom li no ntag. Nyob hauv ntiag lub qhov na, muab cov pas no xov lawm ces tawm tsis tau nyob hauv na. Tab sis tib ces tus pas tab tom mus nias rau lawm ces nws poj niam kuj txhob nas keej kawg nkaus na. Tam sim no tso lawv tus ko tw nas lawm na. Tso kiag lawv tus ko tw nas li qhov nej pom no lawm. Lom zem kawg nkaus na. Lauj kiag los ntawd na. Lauj kiag los li qhov nej pom li no lawm ntag. Tshaib tsab tim ces yog no los mus muab tau kiag li ntawd na. Zoo no na. Yog li qhov nej pom na, nas ntsooj teb los ntsooj txho. Zoo no na. Lom zem kawg nkaus na, txhom nas. Loj kawg na. Yog ib tug maum, tus npaj rab hneev no tua tab sis tsis tau tuag, ces muab txhom tau lawm xwb. Loj kawg nkaus na. Nas ntsooj teb los ntsooj txho ces zoo li no, zoo li no na. Nas ntsooj teb los nas ntsooj txho tau kiag li no ntag na. Tau kiag li no lawm ntag, zoo li no na. Ces nas ntsooj teb los ntsooj txho ces zoo li no na. Muab thaij rau peb sawv daws tau saib thiab. Ntsooj teb ces zoo li no, ntsooj txho, ib txhia ntsooj teb, ntsooj txho li no. Tsam yuav mus khawb ntsis saib puas muaj na, xoob xaim ntshe tag lawm. Tab sis txhua txhua zaum peb khawb yog lawv khawb ces yeej pom peb tug los yog ob tug nws nyob ua ke na, lub caij no li no na, ntsooj txho na. Tab tom rov qab khawb ntxiv seb puas muaj na.